Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy. For the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism, we earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there's injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. Where there's sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand. Pray for In us. the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Giningi pa ang paninganak ang paning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya kaon timurin, mayapayabag po kaya kayo ngan, mayapayabak po amo. ing pamipugyan ng pasalamat sa karyas, metong yan tanda, ning kayang pamangalingwan, kim pamipala na ning Diyos. Nung nukarin ing Diyos mo rin po mengalingwan, karing kayang pangako kaya katamo, inyasat at intamo rin po darat nga Pasko, uling aga na kanin ning Diyos ng tao, na mangailangan king kaligtasan. At si Santala Pangin, iting kakatamong kasalanan bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Ginuiking mengako king makamal ng Bale David, manatili amang gaman kapilan, Ginoo pagkalulu. Ginoo pakalulu, Ginui kaing katuparan kim pangako ning iba kang aring David, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ginui kaing minyetula kal Zacarias, inyapis siyag ni ing maragul akapurian kaya ka Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa nagkatamot kim pangapatawad na rin kasalanan tamoy dala nagkatangan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. May kakeni Ginong Jesus e nakapayantala pagkaluban meng bayong tetagan ing kaya kambalayan ama naligin lugod mo king kaya kampanyatang iyangat mo kami kintula ning kaya kang kayarian anong no ka mabibiye at magari kambi ning impa at ning banalay espiritu metong mo king panga Dios manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Manok na nga niyang payapa i David, king palasyo na. Erane abalanan pa ring sablang kasalang na, ulinging ginuya ing mimingat kaya. Kanita nga ng David kang propeta Nathan, lawen mo, manok na ngan ko keting palasyong megawaking sedro, kabang atyuneman ing kabaning Diyos, king metong mong tolda. Nga ng Nathan, daptan nyo itang nanumang mayap ay isipan nyo, pablasang mamantabay akya kayo ing Ginoo. Dapot king benging ito, nga na ning Ginoo kang Nathan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabyan mo kayo ing pasabi ko ing anti kaniti. Aliwai ko ing mitalakad king templong pitoknangan ko. Inya sabyan mo king talasuyo mong i David, king ako ing Ginong mayupaya, pasabi ko kayo ing anti kaniti. Kinwara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang talapamahala ning balening Israel. Kaya be mo ko no ka rin kaman minta, at ikit mo ing simbot kula ring sablamong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa ka ring pikabalwan, amani muna king yato. Dininan keng gabun ing balen kong Israel, at karin kula papanoknangan, at alanang menligalig pakarela, manibat kaniting pikaluban ko lang hukom. Nala may yalipan pa, karing marawak at tao, anti mo ing merapat karela, king milabas a panahon. Iligtas da kang karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak at talapagmana king trono mo, manatili ya ing kekang pamilya, at ingkekang kayarian. Manatili ya ingkekang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos.
Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Parati kong idalito Ginoo, ilugod mong eko kupas. Ipasyag ko ing katapatan mo king kapilan paman. Uling alang kayangganan ilugod mo, ing katapatan mo matatagyang kalupaning banwa. Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Ating kasunduan na gewa ko, king kakong pinili. Pengako ko kan David, aalipan ko king ingkayang lahi, kakuyang papanatilyan ari, kapilan man, ating kayang kayaryan, eyang miwakasan. Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Kanako sabyana, ika ingigpako at Diyos ko, ika intalapagmigwa ko, parati kayang tutuparan yung pangako ko kaya ating kasunduan mi manatiliya. Dalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisan metong ning Diyos busalmi, ing kaya kaming ari, ing kaya kaming hukom, iligtas mo kami, O Ginong kekeng Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimorin, pamamasang ing mayang pabalita agbangkang San Lucas. ligaya kaya ka, O Ginoo. Isakarias ing tatang ng Juan, mikat man niya king Espiritu Santo at nga namig salita. Puryantaya ing Ginoo ing Dios ning Israel, inatdana ning kasaupan ning kayang balen at timawa nala. Dinina nakatamong metong amayupayan talapagligtas ay iba't ing lahi ng David akeyang talasuyo. Itiya ing malambat na ng pengako king kapamilatan ding banal ng propeta. King ligtas na katamo king kakatangkas lang at karing gamat ding sablang masama kay katamo. Pengako na naman ing pakit yan lunos, karing pipumpunan tamot ganakane ing banal ng kasunduan. Yan ing pangako asimpana kang Abraham a pipumpunan tamo. King ligtas na katamo karing kakatangkas lang, banti mawa tamong makasambakeya, ban maging banal tamot maging matulid kim panimanmana, king kakabaning biyatamo. Ika anako, mayamos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang ka makawun na king Ginoo, ban isadyamo ing dalanana, at iturume king kayang balen, ing dalaning kaligtasan, impangapatawad na ring karelang kasalanan, ing Diyos tamo tunay ang mapaglunos at maganaka, ing munag ning kaligtasan ni paslagne kay katamo at iba't banwa, sunlagya karingat tsuking karalumduman, at karingat tsuking lilong ning kamatayan ban ituntuna katamo, king dalan na ning kapayapan. Kapatading mayak ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kasi bayo po, good morning kaya kayungan. This is the last violet na akit tamo po ngeni. Ulim pong potambeng imaputi nangan. Mi pawi na yung dalumdum. Datang ning sala. Uling pangapilan mong oras. Mi bayit ne ing talapagligtas ing Ginong Hesus Kristo. And we are looking forward for that. Bakit po uling malo tamo ating grasya, tamong maragul ganakan, grasyang tatanggapan, yapin po yung pangabayit ng Jesus. But as we look forward, atin tamo rin po namang kailangan balikan. Ban kanita, akit tamo rin po, marakal na rin palang pamipala na ng Diyos. Amiras kanako. We look kareng nilabas, balikan tala ring bagi adin tangking kaya katamong biye.
Nung no ka rin, malyari tamo rin pong akit, impamangimot na ning Diyos. At malyari tamong akit malino, ingkayang kalam, apig kalub na, kaya katamo. Bala mo po yung milyari kang Zacarias. Yeah? Oftentimes, we associate grace from God, karetang bagay mga santing. Perpekto, matiwasay, payapa. Ne? But we forget even in the most challenging moments of our life, atin niyang kalam, atin niyang grasya yung Diyos niya. At sinabi ng Santa Teresita, everything is grace. Malyari meng akit ing kalam na ning Diyos. Malyari meng puryan ing Diyos, uling darapat niya. Karing ganaganang gagawan mo, King Bie. It's a matter of our recognition. Nung makala namang kilalanan ing Diyos, karening punto na ning Bie mo. Ne? Kareng kasakitan, kareng pagdalanan mo mga bayat, ating grasya ken. Bala mo po Zacarias, I will go back to Zechariah. Ne? Yan po ing kayang belikan. Sipan niyo po, karakal ng bayat milyari kimbiena, malambat lang emi kaya anak, nano na yung dimdam na karenta, may pipiya pa. And now we hear, pupuryane ing Diyos. Bakit? Uling balo na ing Diyos, eneman po may ngalingwan karela. Pota po ating kung daramdaman sa biyana, akalingwanan na ako po yata ng Ginoo, inyasa at mabayat yung pagdalanan ko. Ne? Typical yan po yung kakatamong panamdaman o daramdaman whenever we are in the most trying and difficult times of our life. We associate it in the absence of God. Alaya po yata yung Ginoo, akalingwana ako yata. Pero Zechariah, bali po yung lagyong Zechariah, buri ng sabihan. Zakar means to remember, and Yah means God. Therefore, it means God remembers. May ngalingwan. Tutupin naman po yung Diyos, kapilan po may ngalingwan. Kaya sa natin tao pong Pasko, tutunan yan, dapat kalingwanan na katamo na ni, well, he has all the right to forget in taong makasalanan. Pero nano pong gawa na, tindana na katamo, ti paraning pengako ng kaligtasan, nagyang ulit-ulit kami kakasala, inyasat at timpong Pasko. May katawan niyang tao bang iligtas na katamo? Nano po buri ng sabihan nita, ulingin Diyos, eya po may ngalingwan. Gaganaka na katamo at maganakaya ing Diyos. Kaya katamo. Itamo rin po sana, tala kakalingwan ding gagawa na ning Diyos, kaya katamo. Ban ganita, itunto na katamo, ana po kaya king kakatang ebanghelyo, ban itunto na katamo king matulid at king dalan ning katuliran. Ngeni po misa, balikan tala, nano na retang ganakanan ning Diyos na milyari ka rin milabas kaya ka, na milyari tamo rin pong biyayan at maging inspirasyon ka rin daratang pang-aldo ning kaya katamong biye. Tandanan niya yung Ginoo, uling yung Ginoo po mangalingwan. Tamo rin po sana mangalingwan king kayang kalam. Amen. Talagad tamo po. Manalangin tamo kapatad king Diyos, ami tubod king anak na ban miligtas king meto yato, at nga tamo pang manalangin, o Ginoo datang naka at ikabos mo kami. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ban kapamilatan ng Banalayok Karistiya, Kristo, paratin ng pasik na nga ni Santa Iglesia, at in Santa Iglesia naman, papanatilya ng mabiye, in kapanaligan kang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ban ingyato, salpantaya kang Kristo, at makirake kin tinapen ng biye, ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Banding galameri, sablang lahi, kultura o bansang mikakaintindi, mabiyasa lang mamatawad at mikakalugod, ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Banting matinaka na Kristiyanong, mibibili kimbira kimpanganib, bami wakasan impamaglupig, ayagyag dakatamok king mabugang kapanisyan,
Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang na ka at ikabos mo kami. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang na ka at ikabos mo kami. Ginon Diyos, sa upan mo kemi pasyag king kaya kang amano, ingamano mong babiye kalayan. Gamitan mi sana king iting kalayan, banketa, apaligayan daga king kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Mipuri ka Ginon Diyos, ning meton sikluban uling king kaya kang kaya pantinggap miyang tinape, ayam pang mikeka, tinaping bunga ning gabon at pipagalaning tao, apara kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilan man. Mipuri kang Ginon Diyos, ning meton sikluban uling king kaya kang kaya pantinggap miyang alakayam pang mikeka, alakay bating ubas at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilan man. Manalangin kayo kapatad ba ni katamong dawon matanggap ya arapanin Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu. King kaya katamay ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, binyeme kaya kami tingkapigaganakan. Anting ganap aanyo ning kapanyamban, ibalik mo sana kaya kami kaya kang kapayapan at isadya mo kaya magmasusi. Kimpanyatang ning kaya kami talapagligtas uling ginuya manggaman kingalanganga. Amen. Ing Ginoo manatili ya kaya kayo. At kaya ka ang Yat timorin. na hilaring puso yu. Makayat na no King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Ito nepit kalapat-lapat at matulid ding pasalamatan dagang parati at numan ka rin o ipa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. Kamamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Pisyag da rin sablang propeta yung kayang panyatang, delanan ng indong virhen kikayang sepupunan kambe ng alang kasimparan lugod. Si Diyan ang wanatal paminyag, yung kayang panyatang, at pepakilala na ka rin tao inyang dinatang ne. Uli ning emo na nanugod na kaya katamo, hima na katamon tula, ngayon ipagsadyan tayong pagmasusya ng misteryo ng kayang pangabayit. Kaning tapotan natang nedas na nakatamong masigasig makabante at manalangin, kaban din puso tamo maglapo lang kapag mulalan at kapurian. Uli ni takambereng sa blangkor ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya layon makyabe, alantok ng babiye kapurian keka, at ngamingan kakantam. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, meet mo yung banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ngayong daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan ngayong daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana,
king kakatas-katasan, nuan ngeng daratang, king lagyu ning ginoo, nuan ngeng daratang, king lagyu ning ginoo. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan. Uli ni tapag panalampumi, pabanalan mo sa rating ayon king Espiritu mo paan para kaya kami. Malyari lang katawan at daya ng ginuming Iyesu Kristo. Bayami damon ko sa lubking pamailasan at kamatayan kinuha na yung tinapi. Pepa salamat ya keka. Pirason at binyan ay karingkayan disipulo at nga na. Kuanan niya itikongan at kanan niya. Iting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kinuha na yung kalis, pasibayang pepa salamat keka. Binyan na yung kalis ka rin kayang disipulo at nga na. Kuanan niya iti kongan minum ko kaniti, iti yung kalis ni kanakundaya. Ning bayo talang hanggang tipa na mibu para kakait para karing dakal. Para king kapatawaran na rin kasalanan, daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. inyang ening gaganakan miyo, ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebiyan ng anak mo, darawan miya keka, iting tinapen ng biya at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Papakumbamaming pagamuha mo king ikamingan sana misulusulo king katawan at layang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganagan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto, yato ban mi ganap yakin lugod muna, kambenay ka kaming Papay Francisco, ning ka kaming Arsobispo Florentino, pasyanin ka kaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na din na Father Noli, Father Meg, at Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling niya. Ading sablang mayangon na biya, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king di alanganga. Maan kayabi ng Maria yung Virhenin duning Diyos. Isa no sa kayang mal ay esposo. Ring manay apostol at ding sablang santo at inupat kimaw mong kaburian, king kakabaning panawon layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kamben at kaya, O Diyos, ipang mayupayang totoo. Kagom ng Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. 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 Mit mong kapanaligan king ginuta mo maustangan, kaya Ipami ayat banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kaarian mo. Mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami deng sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Mangyem mo kaya pa isaul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. ikabos mo kami o ginuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawan mi, baan king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kami kabos king kasalan, miligtas king sablang kaligaligan,
Habang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan kimpanyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangagos. Uling keka ingkarian ating kayo payan ating ligaya manggaman kingalanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ang kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ting kaya kaming kasalanan. Tunalawan mo yung kasalbantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiye at magari, manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sa kapilan man kaya kayo. At keka ang timorin. At yan po'y pagkalubta mo yung kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kaming kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, yung milalakoking kasalanan ng iya, tumapalad na rin mayawos king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Puryantaya ing Ginoo, ing Diyos ning Israel, hinatdana ning kasopan ing kayang balayan at timawa nala. Manalangin tamo. O
ipaming malugod, kapang bibiyayan mo kami, king tinapening diye. Pagkaluban mo sanang kapayapan ding kaladuami, at sisadya mo kayang tanggap king anak mo kambening milalablab kasal pantayanan itiyadan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. King ginuma natiliya kaya kayo. At kaya ka, At antimorin. bendisyon na kayo ni malagod at mayupayan Diyos, kalagyo ning impak ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ni at umen ako, king kapayapaan. Salamat, King Diyos. Magrasang aldo po kaya kayo man.